Tiga rekko puraki sujud to tudang, kan mello doakki, engka arua parellau lao ri Puang Allah Ta'ala. Ada delapan permohonan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Yekko maelo irennu-rennu pabbettuanna iyaro sebenarnya, ipakessingiwi iyaro bettuang engkae natampu iyaro paddoangengnge. Inilah sebenarnya yang mengantarkan kita untuk lebih dekat, lebih khusyuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika kita bermohon kepada-Nya. Rabbighfirli, e Puang, dampengaka. Warhamni, tamaseika. Wajburni, sampongaka kekuranganku. Bahkan biasa manekki engka kekurangatta, tasampongaka, Puang. Warzuqni, e Puang, pakkedallekika. Wahdini, e jellokaka laleng petuju. Wa'afini, e tafajjappaka, Puang. Wa'fu anni, nennia taddampengaka, Puang. Iti kessinna makna-makna yang terkandung di dalam salat itu ketika kita bermunajat, bermohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya naseng Nabitta, wajib ri sesena Nabitta, iyakiya sunnah i ri umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jadi, de' tentu iya manenna anu nafegau'i Nabitta, mejo mana ya kaciri de', engka to wajib, engka to sunnah. Iyakiya engka to khusus ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. De' gaga wedding pegau'i sangadinna Nabitta. Na nigi-nigi pegau'i, berarti itu sudah melanggar ketentuan yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aga iyaro? Iyanatu mabbeneki lebbi pole ri eppae. Jadi khusus ko Nabitta iya. Jadi de'na weddikki mabbene lebbi eppa. Berarti lima lo yase. Iyaro hanya diperuntukkan kepada Rasulullah. Nigi-nigi umma'na Nabitta mabbene lima lo yase, berarti harangi nafegau iyaro jama-jamang engkae biasa nahalalakan Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makkeda ko eppa, Ustaz, ko eppa nggak bisa. Dua, tellu, eppa. Tapi biasa ka makkeda, ajana na eppa mo dua, aja tona seddi na. Pa namo iyaro seddi de' nulle pappurai. Pa mega terus urane kua. Ko genne umuruna biasa urane, pa iyaro iya urane tokka. Kemudian iyaro bene ko makkunrai. Iyaro mita urane biasa ko macucuai, biasa mompo lesu puber. Iyaro urane ro ita ko macucuai, wa tilo mabbene. Bicara lo mabbene, na mutu de' le rete. Iyaro terus ita. Mulle. Nabitta iyewe. Aja nakasi mose di bawah. 60, 70 aja na sipammase-mase ni sibawa beneta. Sipammase-mase ki, sirenre-renre ni lokka masigi e, siparengngerangi oto ni massempajang, metto lokka masigi e. Aja na iyaro yurusu, melo pagenda tu aja na kasi seddi. Nasaba narekko to macua sitongeng-tongenna, apa iya urasakan ni. Umurukku 50 ni asera. Yekko umuru-umuru makkuai de' gaga. Ceddi lobe, ceddi makkoro, ceddi mappulu. De' gaga. Dewa ko, de'. Jadi bettuanna aja. Jadi iyewe Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iya pangkaukenna de' gaga wedding contoh, iyanaritu menikahi perempuan lima ke atas. Ini hanya diperuntukkan khusus kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi mega tau naseng de' wedding mo dua tellu iya. Tetapi yang lain de' na contoh Nabitta. Tacabe tu ini Nabitta. Wettunna malolo 25 taung umuru'na, iyaro makkunrai napobene to macua 40 taung. Wettunna macua, makkunrai malolo napobene. Pertanyaanna, lo moki didi makro? Pak loki tu yaseng macceri Nabitta. De' gaga melo macceri, ipo bawami, tapi de' gaga melo macceri. Jadi, iya, si Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyaro pangkaukenna engka wedding rifegau, engka to de'na wedding rifegau, engka to wajib rifegau. Jadi, de'na iya manenna pangkaukenna Nabitta wajib maneng riakkaciri. Hadirin yang hadirat yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian Nabitta sallallahu alaihi wasallam engka sifatna seddi maelo urampengekki. Iyanaritu iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam engka sifatna kaminang makessing. De' nengka napassalai sahabatna, narekko iyaro sahabatna papole seddi jama-jamang antara satu sahabat yang lain dengan sahabat yang lain, de' nengka napassalai iyanaritu sahabat. Tetapi dia selalu mencari solusi jalan keluar supaya tidak terjadi namanya pertengkaran di antara para sahabat. Iya, contoh ini, contoh ini. Parellu riala akkacoereng. Nasaba wita makkokkoe ri pallawangetta iye, boleh jadi daerah-daerah lain, misalnya terkait dengan ibadah. Biasa narekko iyaro seiman dan seislam, berbeda ibadah yang dia lakukan dengan ibadah yang kita lakukan, biasa napassalaki. Nasessalako. Apalagi kalau dia mengatakan apa yang Anda lakukan itu bid'ah, tidak pernah dilakukan oleh Rasulullah. Padahal kita tahu bahwa perbedaan itu sebenarnya adalah sunnatullah. Perbedaan dalam kehidupan kita ini merupakan fenomena yang lahir dan berkepanjangan sepanjang sejarah umat Islam. Tetapi perbedaan-perbedaan itu masih bisa ditoleransi oleh Rasulullah. Saya berikan contoh. Nabitta parellu riaccueri. De'gaga napasala. Contoh terkait dengan salat witir tadi. Engka iyaro sahabatna Nabitta riaseng Abu Bakar. Iyanatu massempajang witir yolo nappa matinro. Engka to sahabatna Nabitta ritella Umar bin Khattab, iyanaritu matinro yolo nainappa massempajang witiri. Ka iyaro biasa ipaham, makkeda sempajang witiri pattutu'na sininna sempajang. Lalu permasalahan ini diperhadapkan kepada Rasulullah. Iya masalah antara Umar bin Khattab dengan Abu Bakar. Iya masalah ritiwi lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Aga jawabanna Nabitta? Ternyata de'gaga napasala. Iyaro naseng Abu Bakar mabbitiri iyolo nainappa matinro, karena memang umurnya lebih tua. Itu karena kehati-hatiannya. Manini, yakkammani de' nabbitiri na matinro, matteru na de' nanoto mabbitiri. Karena dia mengatakan bahwa witir itu sangat mulia. Iya tosi Umar bin Khattab, napassala ka Nabitta de'. Tetapi dia mencari solusi, jalan keluar. Makkeda iyaro Umar bin Khattab, nasaba dia yakin bahwa sebentar setelah tidur, pasti dia bangun melaksanakan salat witir. Apa yang bisa kita pahami? Ternyata iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam ampe kedua de'gaga napassala. Semuanya ada benar. Yang ini makkokkoe, ko sisali sibawa ibadah-ibadah yang kita lakukan, mereka tidak segan mengatakan bahwa Anda adalah melaksanakan namanya bid'ah. Apa yang Anda lakukan itu adalah hal yang tidak benar. Bahkan yang paling meruncing, mereka tidak segan-segan mengatakan bahwa Anda adalah kafir. Ini banyak kita lihat sekarang ini. Mari kita mencontoh Rasulullah. De'gaga napassala. Hampir semua perbuatan-perbuatan yang dilakukan oleh para sahabatnya yang kelihatannya kontradiktif, justru Nabi kita sallallahu alaihi wasallam memberikan solusi. Ini adalah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di makkokkoe mega na rigolongang masigi, iya ko Sengkang, iya ko Sengkang. Ko Sengkang mega na rilolongeng masigi. De'na namelo majjama ko pura massempajang. Melo majjama. Melo majjama. Pa iyaro naseng narekko majjamaki ko pura massempajang, de'gaga dallelena, de'gaga hadisena. Jadi saya berusaha mencari, usappa iyaro dallelena makkedae, narekko to pura massempajang majjamaki de' to gaga. Maka cocok apa iya napigau, tapi sinnana tidak amparaki. Maka iya majjama. Sebab de'gaga dallelena. Tetapi ternyata setelah itu kami mencoba mencari, melansir hadis yang berbicara tentang berjabat tangan sesudah salat, secara khusus, secara tekstual, itu sesungguhnya kita tidak dapatkan di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi dalil secara umum justru Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahuma qabla an yaftariqa." De' koromai dua selleng siruntu pada orowanena iya dua, nainappa majjama, sangadinna riaddampengengngi dosana riolo temmassaranna iyaro to majjamae. Jadi, iyatu kessinna narekko to majjama, naseng Nabitta. Aga kessinna? De'pa to massara iyaro to majjamae, naddampengenni dosata Puang Allah Ta'ala. Dari hadis ini sifatnya umum, makkeda dapat dipahami, de'na magaga majjamaki narekko pura massempajang, de'na magaga majjamaki sebelum salat, de'to na magaga majjamaki ketika kita bertemu saudara-saudara kita di jalan sekalipun, de'na magaga to majjama. Inilah dalil yang berbicara tentang atau menjelaskan tentang berjabat tangan. Nasaba iyaro wita perkembangannya ya, ko Sengkang kan mappakoro. Puraka iya massempajang asara seddi masigi, gilika melo majjama, nagettengi limanna, de'na melo majjama. Makkajjana kecekko. Cara. Tapi apa artinya? De'na wedding kita dipassala tau. Iyaro de'na melo majjama, idi to majjamae aja tapassali iyaro de'na melo majjama. Iya tosi idi de' to majjama, aja tapassali to engka melo majjama. Karena boleh jadi kedua-duanya punya dasar, punya dalil masing-masing. Kemana dalilnya? Tapi iya ro bawang to mappakkoe, samanna alena mi naseng tuju alena. Idi salamanekki, alena bawang tuju, alena bawang tama suruga, idi ranaka maneng tawata. Wah, jama-jama to iya. Ini yang saya lihat fenomena yang terjadi di tengah-tengah kita ini. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bangsana iyewe, dia mencari solusi supaya aja gaga sipangewa. Pak kata-kata ya ro, kata enggak. Tapi ko Bone de' to gaga. Gaga apa? Gaga mi? Sitongeng-tongenna iya to Bone mato. Idi to Bone to, tapi de' to sikampong. Iya, kue kampong kue Kajuara, Cekkoare. Ya, tapi tolo ke Sengkang mappammula SD, kelas 5 mupa SD lettu ya so. De' nengka salai Sengkang. Ya, de' nengka salai Sengkang. Jadi pada-pada de' wengkalinga naseng pole Sengkang, de' to nasalah, tuju mato. Nasaba pole Sengkang memang kan. Tapi sebenarnya saya juga adalah to Bone, to Bone. Jadi pole Kajuara. Pole de' to gaga salai ko Kajuara. Manorana limbangeng lo Cakeware ro. Ko engkana koro kampong beccu, yaseng Kajuara, iyanaro kampongku. Jadi pada-pada kita Bone, de' to sikampong. Nah, jadi ini perlu kita akan. De' na melo doang secara berjamaah. De' na melo makka limanna ketika berdoa dengan alasan bahwa itu tidak ada dalilnya. Coba mari kita membuka sebuah literatur Islam di dalam satu kitab namanya Al-Mustadrak yang dikarang oleh Al-Hakim. Di situ dijelaskan bahwa la yajtami'u mala'un fayad'u ba'duhum wa yu'minu sa'iruhum illa ajabahumullah. De' naddeppungeng siaga egana to maddeppungeng. Pada-padanna idi engka ri lalenna iya onrongnge. Bahkan berkumpul di dalam satu majelis taklim. Fayad'u ba'duhum. Saisanna mennanro mello dua. Wa yu'minu sa'iruhum. Nenniya iya manenna makkami makkada amin, amin, amin. Illa ajabahumullah. Sangadinna paddoangenna ritarima ri Puang Allah Ta'ala. Itu kessinna narekko mello doaki secara berjamaah. Tetapi kembali lagi, makkeda ko engka to de' namelo mello doa secara berjamaah, biasana iko Sengkang wita ro, iko loki mello doang, terutama imangnge, loni mello doang, alena monro ko jiji pammulangnge, mello doang matu pa imang tettossi, langsung messu. Padahal iyaro akhlakna Nabitta, mo de' to mello doang tudani. Nasaba aja to majjulette-julette yolona tau, ini bahagian daripada akhlak. Asabi itu apa terus samana na pita-pita. Pita-pita pada alena jiji pertama nonroi. Lo mello doa Pak Imam secara berjamaah tettong, nappa langsung masuk ke masjid. De' itu dipassala bangsana. Silakan. Aja tapassala. Kemudian mello doa makkai limanna. De' namelo makkai limanna. Nasa de' gaga, de' gaga nasa hadisna mello doa diangkat iya rakka limae. Makkeda kainna makkeda, Degaga. Memang degaga, Pak, de muruntu'i. De muruntu'i. Ada sebuah buku namanya Taisir fi Mustalahil Hadits yang dikarang oleh Ad-Doktor Mahmud Tahan. Di situ dijelaskan bahwa engka 100 hadis, engka 100 hadis. Iyanaritu menjelaskan tentang doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Nabi mengangkat tangannya ketika berdoa. Tetapi iyaro 100-e hadis, iyanaritu pada masalah perkara yang berbeda. Misal, iyaro Nabitta ketika engka yaseng salat istisqa, itu Nabi mengangkat tangannya. Dan itu pernah dilakukan ketika Nabi berada di Madinah. Ada satu masjid namanya Masjid Ghamamah. Jadi, iyaro biasa menre haji, menre umrah, di situlah sebenarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat istisqa dan mengangkat tangannya, Masjid Ghamamah. Apa artinya Ghamamah? Marellu mendung. Di situ minta doa, berarti ada. Dan waktu-waktu yang lain, perkara-perkara yang lain. Setelah dikumpul dari 100 hadis ini, dari berbagai jalur, maka disimpulkan bahwa berdoa secara berjamaah dan sekaligus mengangkat tangan ketika berdoa, itu hadisnya adalah hadis mutawatir. Aga yaseng hadis mutawatir? Bennengnge engka hadis wedding ripappada-pada kedudukannya sibawa Al-Quran, maka inilah hadis yang dimasukkan ialah hadis mutawatir. Ini masalah-masalah yang kita hadapi saat sekarang ini. Jadi ko iya makkeda aja tetap salah. Pada itu do iyaro, pada engka melo difigau. Engka to kasus iye. Nasengngi de'na sesempajangnge narekko massempajaki de' ipasigesse salangkae sibawa salangkanna iyaro tauwe. De'na sesempajangnge ko de' ipasigaru aje yawa. Kan kata iyaro massempajang ko, oke, Allahu Akbar, engkani tama nagaru aje yawa. Magi nagaru, nasengngi de' nessa ko de' ipasideppei aje sibawa aje. De' ipasideppei salangkae pada salangka. Padahal Nabitta sallallahu alaihi wasallam di dalam sebuah hadis itu dijelaskan, "Aqimu sufufakum fa inni ara min wara'i zahri, kana ahaduna yalziqu mankibahu bimankibihi wa qadamahu biqadamihi." Iyana hadisna tentang merapatkan bahu dan kaki. Sehingga ada di antara kita bahwa ketika kita tidak menempelkan antara bahu dengan bahu, kaki dengan kaki, salat itu tidak sah. Padahal kalau ditelusuri hadisnya ternyata makkedami maparentana Nabitta, "Aqimu sufufakum," pallempui jijimu. Pallempui jijimu. Jadi, engka massempajang pakessingi jiji, itu perintah dari Nabi. Jadi, apalagi giling imangnge. Giling imangnge makkeda tapallempui jijita. Jadi, iyaro idi engka massempajang, ya, munrinna imangnge pakessingi. Jadi, iyaro narekko makmukki, aja taccapa-capa munrinna imangnge onroi. Pak mega to tau, wah, napuji ladde munrinna imangnge, padahal sitongeng-tongenna iyaro ko munrinna imangnge siapki menjadi naib. Engka namisseng imangnge larini, idi tu sulle, idi selle. Jadi, nawedding iyaro munrinna imangnge makessi-kessi bacana. Makessi-kessi bacana. Iyaro parellu ipahamang. Jadi, makkedai Nabitta, "Aqimu sufufakum," pallempui jiji. Magi naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Fa inni ara min wara'i zahri," majeppu iya mitako pole munri. Itu salah satu keistimewaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Narekko massempajang mangolore'i, iyakiya iyaro alekke'na itamana tau engkae ri munrina. Iyana saba'na wettunna iya napoada hadise'e, kana ahaduna. Engka salah seuwanna sahabat, dan di dalam hadis itu tidak dijelaskan siapa namanya. Tetapi ternyata di belakang Rasulullah pada saat itu nasuruh pallempui jijie, sudah ada Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali, dan sahabat-sahabat yang lain, termasuk kana ahaduna, salah seuwanna. Yalziqu mankibihi, napasideppe salangkanna nennia sideppe ajena. Ini hanya salah seorang saja. Berarti narekko maega sahabat, de' napasideppei salangkanna, maka salatnya itu tetap sah. De' selesai makkeda. Jadi engka to tu iyaro narekko massempajang rangka iyaro ajena, napasideppe maneng ajena, itu juga tidak salah. Jadi aja na tasicella-cella, Pak, pada selleng manekki. Tapi iyaro bawang alena, sekali lagi, alena mana setuju, masa inilah sesuai dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini hadirin yang berbahagia, perlu dipaham. Pertanyaannya kemudian, magi sababna, terutama dalam praktek-praktek ibadah itu, sering terjadi perbedaan-perbedaan kontradiktif di dalam memaknai sebuah hadis Nabi. Praktek-praktek ibadah biasa sisala sibawa praktek ibadah engkae napegau salessuretta. Pertama, nasaba iyaro haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iya engkae natarima sahabat e, sahabat yang berbeda, tempat yang berbeda, waktu yang berbeda. Berikan contoh. Narekko to majjenne, narekko to majjenne, iya. Ko majjenneki biasa ibissai iyaro jarie wekka siseng. Biasa to iruntu nabissai jarinna dan semua anggota wudu wekka dua. Biasa to iruntu nabissai jarinna wekka tellu dan semua anggota wudu. Pertanyaannya adalah, iyagana tuju? Iyagaro sisengnge, iyagaro wekka dua, iyagaro wekka tellue? Nah, ternyata iyawe hadise, setelah ditelusuri, semuanya mempunyai kekuatan yang sama dalam artian adalah hadis sahih. Hadis sahih. Jadi, bettuanna ni makkoro, makkeda iyaro sisengnge, engka sahabatna Nabitta riaseng Ibnu Abbas. Sappusenna to Nabitta. Iyaro biasa menre umrah, engka tu kuburu'na ri Taif. Iyaro biasa lokka Taif, engka kuburu'na ko Taif, ya kurang lebih 2 jam kita sampai di sana. Iyanaro Ibnu Abbas, sappusenna Nabitta, iyanaritu biasa nita Nabitta narekko majjennei, sisemmi nabissai semua anggota wudu. Kemudian yang kedua, engka to sahabat riasengnge Ibnu Umar, iya to siro biasa naita, iyanaritu wekka dua. Engka to sahabat riaseng Utsman, iyaro biasa nita, iyanaritu wekka tellu. Jadi, de gaga salah. Magi nasaba iyaro sahabat tarima hadis, sahabat yang berbeda, waktu yang berbeda, tempat yang berbeda, maka pasti terjadi perbedaan. Itu sebabnya terjadi perbedaan-perbedaan seperti itu. Tetapi tentu ada solusinya, ada cara menyelesaikan jika terjadi kontradiktif, terutama dalam hal masalah ibadah. Pertama, iyaro narekko siseng bissai, hukumna wajib. Jadi narekko to majjenne, siseng bissai wajib. Narekko wekka dua, hukumna sunnah. Berarti lolongekki wajib, lolongekki sunnah. Narekko wekka tellu, iyaraki sempurna itmam namanya. Jadi idi meni pile, sisegga, wekka dua ga, wekka tellu. Ko loki lolongeng manengngi, tapegau di wekka tellu. Itulah sebabnya terjadi perbedaan. Karena periwayatan penerimaan hadis sahabat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada sahabat yang berbeda, waktu yang berbeda, dan tempat yang berbeda. Kemudian, contoh kedua. Biasa ki mita tau narekko mallipa i, massulara i tengngana witina. Yekko ko de gaga mita koe. Tapi ko sengkangka. Ternyata saya telusuri dari hadis Abu Dzar. Engka hadisna. Jadi aja tapassala iyaro to engkae massulara mallipa tengngana witina atau di atas mata kaki. Nasaba makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Salasatun la yukallimuhumullahu yaumal qiyamah, wa la yanzuru ilaihim, wa la yuzakkihim, wa lahum adzabun alim." Engka tellu golongan, de'na riewa ada matu ri Puang Allah Ta'ala, esso ri munri. Nennia de'to ritangngai nasaba attangnga akkamase. Nennia de'to ritarimai iyanatu parellau duanna. Kemudian ricallai matu esso ri munrina Puang Allah Ta'ala nasaba paccalla mappepeddi. Pega iyaro al-musbil, iyanatu to engke pake pakeang yawana kacing-kacinna. Jadi ko engka to pake pakeang yawana kacing-kacinna, ranaka tawata. Ranaka. Iya berdasarkan iya hadis e. Jadi iyanatu sababna narekko engka saudara-saudara kita memakai pakaian di atas mata kaki, bahkan di tengah betisnya, itu juga jangan kita salahkan. Kemudian coba kita lihat, tapi de' nawedding bayang katandingnge. Kita harus melihat hadis yang lain. Karena hadis yang satu dengan hadis yang lain biasanya itu saling berhubungan. Kalau hadis yang diterima dari Umar, dari, ya, Umar, Ibnu Umar, kemudian Abu Hurairah, sahabatna Nabitta, de' kenapa koro makkeda, "La yanzurullahu yaumal qiyamati man jarra tsaubahu khuyala." De' narittangnga matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, iyanatu to pake pakeang khuyala, rigau engkana takabboro. Jadi akkattana bettuanna, narekko engka to pake pakeang yawana kacing-kacinna cedde, assaleng de to natakabboro, dia pamer, dia tidak sombong, maka boleh saja. Akkoni monro biasa sipangewa tauwe. Iyaro nasengngi alena makkeda de suruga maneng tawana iye, ranaka tawana iye, iko suruga tawamu. Kenapa? Karena ini berdasarkan hadis Nabi. Kemudian yang terakhir, magi sababna terjadi perbedaan-perbedaan seperti itu? Karena di dalam Al-Quranul Karim engka dua tawang yero ayat. Engka yaseng ayat muhkam, kemudian yang kedua ada namanya ayat mutasyabih. Aga yaseng ayat muhkam? Ayat itu sudah ada penjelasannya lewat ayat-ayat yang lain, itu sudah jelas. Tetapi engka to riaseng ayat mutasyabih, ayat massalawu, de' narifahang narekko ditafsirkan. Nah, ketika ulama menafsirkan ayat-ayat mutasyabih, de' namanessa penjelasannya, maka pasti terjadi perbedaan penafsiran. Warekki contoh, ya biasa maneng yengkalinga, engka potonganna ri lalenna ayat e, "Aw lamastumun nisa." Jadi narekko iyaro seddie oroane makkunrai pura majjenne nasigessa. Aga ero bicara rugina atau sigessa? Ya? Ya, sikerru. Ya, jadi saya ini dipengaruhi dari bahasa Sengka, ya, sigessa. Jadi narekko sigessa, lamastumun nisa. Puraki majjenne, idi oroane nennia makkunraie. Sigessaki, sigerruki sibawa lawan jenis, kulit dengan kulit. Makkedai penafsiranna Abu Hanifah, narekko tennia toi